Matthew chapter 6 verse 1 to 4. Hosungdi boinung na tei narok lokoni buskango samung kaham ta khlaidi. Nara abo hai khlaike sukuna hani narok ni phani arani mungsa phano sokar manglak. Aboni bagai phatarok thomnoko te lama roko khlaitei gerokno rokfuronu khamta budi. Borokno kaham honano honaise borok abo khlayo. Okongno muito narakdi na borok sokar manai paikha. Tamokhe nung gerino rokfuro nini yakra yak tamok khlai nini yaksi yak suda sawi taman radi. Haike amo tep sake khlai jak naisi haike nung tep sake khlai mano nuk nai nupa nono sokar nai. Amen.